Hegar Abbi, gríðilega sætir sigur, fyrstu viðbrögð. Það bara frábær sigur, við vorum börnst til hennisleikinn og vorum hérna bara öflugur í dag, sóknarlega varnarlega og aftur svona skil sigur en að enda leikið svona með sláfastöngi inn eftir þessi bolti fór frá Arnóri var bara geggjað og hérna og mikið verið sigur, það var ekki flókið. Að missa þetta niður í jættefli og enda á þannig hefði verið dablust jókur eða við gang lengsins og svona allt þeim. En sigur bara fyrsta settur. Hvað skóp þennan sigur? Baratón. Við lögðum upp með leikinn fyrst og síðast að við erum jöfnlið það getur mínu viti og við lögðum upp með það hérna, að reyna að berast meira þeir og ég held að það hafi tekist, við vorum ofan á í frestum áttu leiksins og hérna, það endaði þannig að vinna leikið þannig að það var alveg sem við lögðum upp með og gerðum það vel. Þið byrjuðu leikin frábælega en í síðra hálfleik þá virtist þið falla svolítið tilbaka og beita skyndisóknum. Já, við tókum aðeins aftar enn við ætlum svo ekki detta alveg svona niður enn við hérna. En við vorum samt að gera vel, við vorum að halda vel í bolta og vorum að hérna, sækja hratt. Eins og sem dæmi rauðarspjaldið kemur, þá þeim að kenni alltaf lent og gott einn inn fyrir og hérna, hefði skorað því mjög líka. En það var okkur sem ætlum okkur að sækja aðeins á það og opna það. Þú lítur að vera bjart síðan framhaldið og baráttuna framhaldan? Já, ég meni, við rætt á ég og þú að hérna, þetta er barátta og hérna, við ætlum okkur að vissum þetta síðustu vikur að þetta er við barátta, það er mörg upplið og þetta er landflæðið að komið á þetta. Þetta er mjög sterkt fyrir okkur upp á framhaldið. Maður sigri hérna og vera fyrir ofan þá líka, það er það sem telur fyrir okkur að við erum sem flest liðu neðan okkur, þá verðum við ágætismálið í lokin. Þegar ég framarann á sunnudag næsta, eftir fyrirleik sumarsins þá finnst ykkur kannski eiga óklára verk við framarana? Ég veit það ekki, við hafum nýri leikur og hérna, framar hafa að spila gífulega vel undir árið. Þannig ég held að við þurfum að mæta aðeins öðru sinni en að leika en við þurfum að hérna, aftur að berjast áfram og hérna, ætlum okkur hlutu þar eins og öllu við þeir eru strennir. Takk.